Muito, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdianos. Hoje N tene live li ki N sa ta ben fala di un omi ki ten 2 mudjer i 10 mininu. Es é un família konstituídu pa 13 pesoa. Kel omi ka ten trabadju. N kre pa nhos ben da nhos opinion, purki axu ki mestedu sientista pa pa studa es kazu li, purki un omen sen trabadju ku 2 mudjer, nen ku un mudjer bu ka ta pode kel ku trabadju, si e ka ta trabadja, konta kes kes mudjer ka ta trabadja, ki fari go un omen ku 2 mudjer. i el é ka ten trabadju. Gente, kel-li ki é tema di live oji i é preokupanti porque Câmara di Santa Cruz também da se entrevista famílias dja podu na rua N ta poi, N ta poi nha imajen família podu na rua família sta moradu riba di txada kubertu di panus i ku tudu mininu nobu ku mi kriansas tudu misturadu ka ten kuartu banhu ka ten agua ka ten kumida ka ten kuzinha evidenti ka ten kuartu ka ten nada i modi ki kes mininu ta vive ku dos mudjer dentru di kaza dentru kaza no kel é ka dentru di kaza é na rua gente nhos konpartilha porque dja fai so introduson pa nhos ntende i Maridu ka ta trabadja, mudjeris, kes otus mudjer ka ta trabadja. Agora, modi ki ta vivedu si? N kre obi nhos ta da opinion. N kre oia tudu mundu li ta da es opinion li, ok? I es situason li é un situason di muita tristeza. É un situason ka nada agradável, purke un ómi sen trabadju ku dos mudjer, kel-li é ka normal. Gentis, kel-li é ka normal. Nen ken ki ten trabadju ka sa ta konsigi sustenta asves un mudjer, ki mudjer ka ta trabadja, konta más un ómi go sen trabadju go ku dos mudjer. Nhos konpartilha porque é um live muito curto e interessante. Ok, gente? Nhos compartilha, é um live muito curto e interessante. Nhos compartilha, compartilha, gente. Nhos dá boa tarde, nhos escreve, nhos comenta. Nhos escreve, nhos escreve, gente. Nhos comenta. Nhos dá opinião, nhos comenta, gente. Nhos dá opinião. Nhos dá opinião, gente. Nsa spera nhos. Nsa spera nhos, nhos dá opinião. Nhos entra, nhos dá opinião. Pamodi e es situason li, es situason li, e é nos tudu djuntu ki ta pode da opinion pa nu oia ki soluson ten. Pamodi mininu sta riba txada. Gentis, nhos da opinion. N kre obi nhos tudu li pa nhos da opinion. Spera N konpartilha primeru. N kre obi nhos tudu li ta da opinion, gentis. Nhos da opinion. Nhos konpartilha, nhos konpartilha, gentis. Nhos konpartilha, favor, purki é priokupanti, é priokupanti es asuntu li. Gentis, é priokupanti es asuntu li. Ok? Nhos konpartilha, gentis. Nhos konpartilha. Konpartilha tudu mundu, tudu mundu djunta konpartilha live. Nhos konpartilha live, pamodi é un trabadju ki N sta nel, gentis. É un trabadju ki N sta na el, é un trabadju mesmu inpurtanti, ok? Gentis, N sta spera nhos, nhos konpartilha, konpartilha, gentis. Nhos konpartilha, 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 gentis. Nhos konpartilha, konpartilha, gentis. Nhos konpartilha, N kre obi nhos opinion. N kre obi nhos opinion. N kre obi nhos opinion, ok? N kre obi nhos opinion. Pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu konpartilha, gentis. Nhos konpartilha pamodi é un luta di nos tudu. É Kabu Verdi ki sta en kauza. Xa-m ver si N ta poi kel un li. Si ka da, ok. Nhos konpartilha tudu lugar, tudu pájina ki nhos ta sta nel, ok? Nu bai. Konpartilha, ok? Xa-m ben djobe kel notísia. N ben poi nhos pamodi oji N sta karagadu. di es informason, ok? Nome di kel notísia N tene-l ali sin li. Spera li. N tene kel notísia li sin li. Nhos spera di gentis. Gentis, tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es mensajen li. Ok? Nu sa ta ben odja es vídeo li. É un vídeo muito triste, nhos sa ta obi? É un vídeo muito triste. E é un vídeo muito triste, gente. Para li. É muito triste. Xan abril ki ta fika el só. Nhos para li, gente. Gente, nhos fã si kel-li ta da pa intende. Nhos fã si ta da pa intende, ok? Nhos obi. Estamos em Santa Cruz. Aqui vamos conhecer uma família constituída por 13 pessoas, Para das um quais abril 10 assim. são crianças e recentemente foram despejados da casa Para. onde viviam. Santana pôr de princípio. Nhos obi. Estamos em Santa Cruz. Aqui vamos conhecer uma família constituída por 13 pessoas, 13 das quais pessoa. 10 são crianças e recentemente foram despejados da casa onde viviam. Mas para entender melhor essa situação, vamos ao encontro dos mesmos e conferir de perto esta triste realidade. O percurso até ao encontro desta família foi longo. Aliás, tivemos um pouco de dificuldade até chegar no local onde a Gentis, primeru di tudu, nhos sa ta odja, es sta na txada. Kes família sta riba di txada. Ok? Nhos ba ta obi, es sta riba di txada. família improvisou uma barraca para não ficar totalmente ao Kel é relento. baraka, Aliás, nhos obi, nu ta bai pur parti. Kel é baraka ki família sta na el, nhos odja. Nhos odja tipu di baraka, ka? Kel-la so vente ben ta leba tudu kuza, nu ata odja. Chega a ser uma barraca, digamos apenas um improviso. A família, como dito Nhos odja. anteriormente, é Nhos odja constituída por bebê. 13 membros, o senhor, duas esposas e 10 crianças. Du, dos esposa e 10 criança. Nhos ta ta obi? Nhos obi, un maridu, dos mudjer ku des kriansa. Nha jenti, nha jenti, ten, ami N ka sabe na ki mundu ki nu sta, ma si nhos fla-m algen tene kabesa, ami N ka sabe, algen sta na lua. Xa-m pa nhos klar, kriolu sa vive na lua. Kriolu ka kre odja verdadi, kriolu kre vive na mintira, pa vive na lua. E kre ba lua na bisikleta. Ago mo ki un omi, nen ken, abo si bu ten bu mudjer, bu ten bu mudjer, ki nhos ta mora djuntu dentu di kasa, ki bu ranja fidju fora ku bu mudjer dentu di kasa, signifika ki abo ka sta priparadu pa bu vive ku kel mudjer. Kel-li sta klaru. Diklaradu. Si abo é, si abo bu ten mudjer ki bu ten rapariga fora, kel-la é gravi. Pamodi bu ka pode ten rapariga fora na relasionamentu, ok? Kel-la é otu kiston. Agora, a moda dja pega go ki es sta go, un omen dja ka ten E ka ten rapariga, e ka ten fidju fora, no. E ten fidju dentru di kazas, ku dos mudjer ta mora djuntu kel agu, e ka ten trabadju. Gentis, na undi ki algen, na undi ki kes mudjer li tene kabesa? Gentis, N ka sta li ta kondena omi, ta kondena mudjer, pamodi es e, es e, kel é so, kel é, kel é ka normal. Algun prublema mental sta la sina pamodi pa kes mudjer ka ten mai, pa ka ten pai, pa ka ten irmon, pa ka ten família, pa ka ten ningen pa konsilha-s, pamodi es ka pode tudu dos sta ku memu omi pa es ba vive dentru di baxu memu tetu, es ka ten dinheru, omi ka ta trabadja. Nha jenti, ami keli N ten un irmon e kaza e ka ten trabadju. Agora N ta trosa ke N ta fla, bo mo ku ta kaza ku mudjer bo ka ta trabadja. Nha mãe ku nha pai, kal é mal nha irmon? N ta ri kel kuza li, ma mi keli, kel di kel omi li, kel omi li propi é pa é pa tilivizon di Kabu Verdi. N ta pidi pa RTC pa ba leba-l prugrama ku kes dos mudjer ku tudu kes mininu la na tilivizon di Kabu Verdi pa xinta sima ta podu pulítikus ta papia, pa es podu xintadu pa fazedu xou da manhã. Pa show di amanhã ba buskas. Nhos poi show di amanhã ba buskas pa fazi un show kes. Pamodi kel-li ka ta kebe na kabésa di gentis, kel-li N ka ta ntende, kel-li N ka sabe na kel-li N ka sabe ki mundu, na undi ki kes gentis la sta. É algu ka sta dretu. Primeru di tudu, nu ata odja. Gentis, N ka sta kondena-s nau, nhos obi. E 10 kriansas Dos 3 guardiões das crianças, ninguém trabalha e recentemente foram despejados de uma casa porque não tinham como pagar a renda. Es dispejadu di un kaza pa kel eri. Si donu di kaza kre dexa-s la, debe ser donu di kaza i dexa-s la pa monti tenpu, dja dizuspera ku prubléma. Ka omi ta la, donu di kaza ta Donu di kaza ta fla si, Poxa, ami kaza é di meu, el inda ku dos mudjer sen trabadju dentu di nha kaza. I a jenti ten razon, ka ten razon. Nhos responde, Ami, ami N pode dexa algen fika na nha kaza pa N ka pô-l na rua, ma abo go, abo bu ka sta trabadja, bu tene dos mudjer, inda si bu ten un mudjer, bu ten 10 ô 20 fidju. Até N ta ntende, ta da-m konpaixon di kes mininu ku kel un mudjer, pamodi el ka ten trabadju, un mudjer, el kre ser un omi di família. Omi di ka kre ser omi di família, nau. Kenha ki ta sustenta kes família la, ki se omi ka ten trabadju? Sin, nhos ba ta oja la, nhos ba ta oja, nu ta ntende ti fin. Abo, si ami kaza é di meu, Ki omi so ku dos mudjer dentu di kama, el é sa mas sabi ki mi, el é sa mas sabi ki tudu omi na mundu. El ka ta trabadja, el tene kaza di grasa, el tene dos mudjer. Ami kel-li, ami kel-li N ka ta ntende, N ka ta ntende du mundu. Gentis, N sa ri má kel-li é ka kuza di ri nau, pamodi e kel-li é pa bu odja situason ki nos povu sa ta vive. Gósi el é ka un rapás pulidor, nau. Kel é un ómi ki ten dos mudjer, ki tene 10 fidju. Nha jenti, si é na Mérka, el ka ta podia tinha dos mudjer sta dentu di kaza, pamodi san li ka ta fazedu, ka ta permitidu, ki é lei la. Ka ta permitidu lei di un ómi ten dos mudjer dentu di un mesmu kaza. Acho eu, N ka sabe lei merkanu ma ta funciona, acho eu. Ma kel 10 mininu la, es es ten ki dadu kaza, kumida pa es mora. Presidenti di Kâmara di Santa Cruz dizi, Mora, nhos djobe, pô, kel-li, kel-li ta da-u pena, ta da-u grasa e pena propi di kel. Abo, ka nu foka na mudjer ku maridu, nu foka na kes mininu. Kes 10 mininu ta kria perturbadu pa oia ses pai un pai ku dos mudjer dentu di kaza, modi ki es ta ten seksu ku tudu kes mininu la dentu di kaza, nha jenti? 10 mininu dentu di kaza. Na undi ki sta lar, na undi ki ten amor, na undi ki ten konversason, na undi ki es ta ten reu, ami kela, jenti, ami kela, kela, kela N ka ta sabe nen modi ki kel família la sa konstru, sa konstituídu. Agora, ten un koisa, kel sinhor la, ses fidju tudu é rizistadu ku se nomi i nomi di mini, di mudjeris. É midjor di ki kes omi ki tene mudjer, ki ten fidju fora, ki ka rizista mininu. O é midjor di ki kes omi ki ka ten mudjer, ki ten fidjus ku monti mudjer ka ta ka ta rizista mininu. Mas so rizista mininu, abo bu ka ta trabadja, abo ku dos mudjer, kela é ka kuretu. Jenti, nhos fla si sta sertu ou sta eradu. Si sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nu sta li ta ten un konbersa abertu, ka N ta txoma algen ki kre papia. Ken ki kre partisipa na live, Pamodi nu ten ki papia pa nu pode intende kuzê ki sta pasa. Pamodi kel-li é un koiza, kel-li bu ta xinta ku merkanu pa bu papia-l kel-li, e ta e ta e ta e ta ba lua man, e ta fla será ki nos povu é dodu ô kuzê? Kel-li ka ta abo ka ten mai mai kes mininas nton kes dos mudjer nton ka ten ka ten irmon ka ten irma ka ten tiu ka ten tia ka ten mai ka ten pai pa ka ten komunidadi pa ta pa splika-s ki es ka pode ba vive ku un omi ki ka ten trabadju, tudu nos, nen si omi tinha trabadju pa poba tudu nos omi i mudjer dentu di kaza, era un prublema konta mas ku sen trabadju i ku 10 mininu, nha jenti. Nha jenti, elis ta da-m pena, pena, pena di kes mudjer, pena di kel omi, pena inda mas inda di kes mininu. Ami N ta fika, ta fladu ki N ka ta xinti pena di ken, ma kel-li bu ta xinti pena sin. Nhos odja, nu ata odja. de uma casa Nu ata oia notísia. porque não tinham como pagar a renda e a solução foi essa. Com isso, a família tem pa. Es ka ten dinheru di paga renda. I kel é faktus. Pamodi modi ki es ta moradu la, modi ki es ta pagaba renda antis di es podu na rua. Kel é un kiston ki é pa analiza tanbê, modi ki kel ómi la ta staba moradu ku kes mudjer la i dos mudjer dentu di kaza ku 10 mininu. Nhen, eli, abo ku un mininu, ku dos mininu, ku tres mininu, ku kuatu mininu, abo ta trabadja, é dor di kabesa konta más ku 10 mininu ku dos mudjer. Ami kel ómi li, kel, kel ómi, kel é ka normal, ómi la é ka normal. Gente, é ka normal, é ka no sistema di sexo, não. Ele tem só coisa de sexo, então. Ele que tem mais nada. Ele, ele sobra mulher, cá. É, que, que, que ele aqui, homem lá, homem, sim, me dá pena desse próprio, me dá, é um pena, é que pena para morrer que tem casa, não. É um pena para morrer. Que se alguém lá na lua, que era que está na terra. A boca, a boca, na moda, a mim para arranjar uma mulher. A mim tem namorada. Eu não tenho 5 anos. Mas não se bem compara-me com esse que aquele, aquele não. Só você Mo, minha mãe tá papia comigo, minha irmã, minhas amigos, tudo alguém tá papia comigo. E mãe de família, de mulher, de menina. Se você pensar mora junto, bom, tem que ter conselheiro à volta. Agora, para ninguém que tem, que tem nada, então, que tem nada, para quê? Que tem... Man, 10 meninos com 12 mulheres. A você em trabalho. A você que no um digo que tá pé. Não é à toa é notícia. Não é à toa notícia para não poder ficar tudo conectado, ok? Não ouve. Com isso, a família tem passado por várias dificuldades. Evidente. Conforme relatado Foi um panela. duas esposas. Contando a situação, o que você vive ali naquele cóleo? É, frio, principalmente, como alguém com menino, já não sabe onde. Frio, sim, não tinha também no dia do norte. Agora, agora, nós hoje, menino, o que que esse menino lá faz para carregar esse castigo? Agora, menino está abaixo de um mãe com o pai. A mim, é, com o seu irmão dentro de casa, com duas mulheres, com duas mães, dentro de casa, com o marido sem trabalho. A boca ali, meninos, menino novo, bebê. E aí, eu sabe que ele canta bem para pena fim com câmara com o governo de Cabo Verde. Para que ele, a bo menino novo que tem culpa de pai, gente. Ou se tomar menino, não de organização de menores. Que, como que se fala? E aquela organização, mas esqueci o nome, e criança e comissão e um curso assim de criança, Instituto de Menores e também aquele CRIS, esqueci o que chama. Senhor, se lembra, eu escrevi na live. Na onde que lo ICA, na onde ICA. A boquela, a boque, ICA, a boquela como que tá fazendo? E aí, eu respondendo. A boquela ICA, assim que sabia, tinha que correr urgente para lá. Lei que a Câmara Municipal. A boa lei problema mais do que a Câmara Municipal. A boa lei está trauma gravíssimo na família. A boa que esse menino é em escada. Esse é só nova. Eles batem hoje. Eles batem hoje para que fique, para fica longo. Chama também, ok? Com sede e com frio. Ele é outra mulher. Tudo nós mulher. Rosto capaz. Agora, agora, modo que você ajuda se a boca é rosto de alguém. É aquela coisa ali que na Cabo Verde, que está mal. Que as mulheres ela têm que pôr a rosto. Se essa também se ajuda, essa tem que dar rosto. Gente, para ali, chama aí. Essa é na 1 minuto e 36. Gente, as fãs sim têm razão, ou nunca têm razão. Se tem razão, eles dinheiro para a escreve sim também ou não. Mas eles dinheiro para a altura, eles tudo para ter impacto. Acaba e escreve. Para ficar tudo registrado. Assim nunca tem problema. Abo, para modo que mulher gosta pôr o rosto, pôr só metade de rosto. Ó, Eliseu, é que a surpresa, mas agora se comunicação social tem existe. É por isso que a gente está fazendo live. Para que repite, para que fica ta contínua. Para que ela que acontece mais. Não, ó Eliseu, é que a mulher que tem que ir vergonha. É a mulher que tem poder, é tem que filmar, ou é que tem filmado, ou que está na notícia. A boca ela é e ainda você sucunde, a boca ela, que Rede Record, tem que entender uma coisa, Rede Record, quem é que fazia notícia? Ela, nós fazia bom trabalho, nunca se está condenando. Mas é bom que não prende com o companheiro, não te prende com o companheiro. A mim que a jornalista, mas a minha endura está fazendo live, não está na América, então é tinha notícia. A boca ela, Kes algen la pa, pa, abo ka pode da notísia ku un algen rostu skondidu, abo el é ka trafikanti, es es ka mata, es es ka viola, abo kela sa, kela kela sa mal, abo kela nhos ten ki poi rostu di kes mudjer la pa odja si algun família na stranjeru ki às ves é disligadu ô amiga, algen ki pode odja xinti xinti konpaixon pa odja es é kenha pa djuda-s. Pamodi? Nu ta obi, no, nu kontinua ta obi. Pamodi mi si N ka oja ses rostu, N ka ta xinti konpaixon nes. Pa kes mudjer la pa si ta papia txeu, ta baza ta da ataki. Pamodi? Abo inda bu ta bai exiji pa ka podu rostu? No, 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 no. Tilivizon, Record, kel-li nhos fadja. N sta kontenti ku nhos trabadju. N sta kontenti, gentis, nhos intende ben, N sta kontenti ki Record, ke kel kasa notísia. Mas, da próxima vez ka nhos sukundi rostu. Ka nhos sukundi rostu di adultu. Modi? Nu ata odja, gentis. Nhos odja. Nau, pa da notísia, pa da notísia metadi. Es poi kara di pai, para nu ta odja. Graças aos vizinhos. Kara di tudu dos, nha djenti. Deve estar a perguntar como chegaram nessa. Djentis, nhos risponde-m. Nhos intende li? Ora ku poi rostu di algen, algen ta xinti más konpaixon. Pamodi kes mudjer la, si bu sukundi ses rostu, es es tene prubléma, es es sta duenti. Nen si algen krê ba djuda-s, algen ta fika sô ta julga-s, algen ta fika sô ta, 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 algen própi bu ta xinti péna. Má abo dja, ora ki bu odja se rostu, ki bu odja é minininhas nova. Kel-li ka mudjer grandi nau, é minininhas novi, minininhas di 30 i tal anu ô 20 i tal anu, é minininha di 20 i tal, 30 i pamodi es sta masakradu, é 10 mininus ki es ta sakel. Nton, poi rostu des ta ta konplimentaba notísia, é ka kison di da fé, nhos skese, é ka di da fé, é di algen odja kes pesoa pa pode konekta, konekta en termus di di sensibilidadi, pamodi kriolu ten kurason duru, nu ta fika ta kritika, ma ora ki no é ses rostu, nu ta pode fla si, na, kel sinhora la, pa no é, po, nu ten ki fai leitura di rostu, gentis, pamodi abo, pulisia ta investigau, é na odju, é na odjau, abo nu ten ki odjal pa nu odja, na, pa nu na, na ki nivel ki es sta, ses trauma, mo ki sta, pamodi es ka sa bon di kabesa, es ka, gentis, es ka sa normal. Gentis la ka sta normal, ok? Nu kontinua, nu kontinua, nu kontinua pamodi N ka sa ben da pa psicólogo li Deve si. estar a perguntar como chegaram nessa situação. Confira agora o relato de uma das esposas. Não, não, ele, a mi, ele, a mi, a mi é contra kela. A mi é contra kela. A mi é contra mudjer Si es kre ajuda, es ka debe sukundi rostu. Não, ó, ó, Lili, Lili Santos, bu sta enganadu. A verdade nos libertará. Ami, si N sta ku problema, ki meste ajuda, ki maskara, ki N ba pidi ajuda, N ta ajudadu. Ele, nhos obi, gentis, nhos ka sa ntende, man. É pur isu ki, nu, ki omi, pur isu ki omi ta ranja monti mudjer. Pur isu ki mudjer kabuverdiana é lixu pa omi. Pamodi omi ta ta skondi nhos, nhos ta fika ta sufri i dispos ora ki nhos bai na mumentu difisil nhos ta ben da taxi, nhos ta ben lua, nhos ta briga ku konpanheru, omi ta fika normal. Abo na es situason li ten ki mostradu rostu pa podi odja, pa nu odja, pa nu podi xinti, pa nu konprendi, pa mudjer, pa, pa nhos mudjeres. Xa-m da kel minina li un dos lison. Ó Lili, Lili Santos, gentis, pa N bai Nhos fla-m si é pa N bai na Lili ne ultimu ki sta sin ok ajuda ka meste oia é kei ó gentis N sa ta ben Lili bu entra na voz di povu voz di kultura N sa ben pô-u na tribunal di povu N sa ben pô-u na tribunal di povu ok gentis I pa N pô-l na tribunal di povu, si nhos krê, nhos pô-m, nhos da-m sin, pamodi li é un live di otu nível. Pode ben. Lili Santos fla pa N pode ben. Ok? Lili Santos fla pa N pode ben. Má Lili, N ka sabe N papia ku bo na koizas di mal, nau, Lili. Lili, óra ki bo odja kel mudjer la, e ta riprizenta-u. Bu kre pa un algen riprizenta-u sen rostu? Bu kre pa ta kontinua ta ripiti? Abo el sa ta karega, el é diputadu di tudu mudjeris, pamodi so monti mudjeris dentru di Kabu Verdi ki ka sa da rostu moda el. Nhos obi li, é muitu inpurtanti, pamodi sa txeu mudjeris ki sa ta sufri pior inda di ku ela, ki é prisizu nhos ben da rostu pa nhos podi ten nhos direitu. Si mudjer ka da rostu, Alex ta fika ku vergonha. Nau, intende, la kiston é ka kel mudjer. Kel mudjer ten ki ba psikólogu, el ten ki ba un, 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 un psikiatra, el ten ki ba fazedu un studu pa djobedu si ta djuda-l ku se prubléma, pamodi kel-la é ka normal. Abo bu ta ranja un maridu ku ten dos mudjer nhos dentu kaza maridu ka ta trabadja pô mi ta dan pena di kel mudjer la di kes mudjer la ka pena di un manera di raiva nau ta dan pena pamodi mi si N sta na Kabu Verdi ki N sai pamodi kontesi un kela ki N sta di féria sima nha kabesa li sta ami dja N ta panha karu N ta baba N ta baba i en vez N staba gasta dinheru na festival N ta baba la, N ta baba oiá kuzê ki N ta fazeba djuntu ku es. N ta fazeba live, kumida i faze-s kónpra. Oia si nu ta pode pô-l un kaza pa el mora, pa djobe sima Zé Luís ta ivakua algen pa pa Purtugal ô pa ô pa Senegal, ki nos nu ta poi dinheru, nos imigranti, nos ki ta sustenta kel prujétu di Zé Luís, é nos ki ta faze tanben kes prujétus di minis ba para ka, pamodi tudu dinheru ta sta na kusta di nos tudu. Nos tudu ta trabadja djuntu. Zé Luís ta faze bon trabadju. Mas na es situason la ten ki ten apoio pamodi nu ta ben odja live mas pa frenti. Oh, e Lili, mentira. Nho se pamodi ki omi ta, ta poi mudjer grávidas na Cabo Verde, ta, ta larga un ta pasa pa kel outro, ta larga un ta pasa pa kel outro. Pamodi mudjer ta eskonde mentira. Bu se pamodi nu tene monti prostituta dentro di Cabo Verde ki ta sukundi ses rostu di prostituta ta da pa senhora. Monti bandida ta desgracia mudjeres kazadas ki ses maridu ta ba Kabu Verdi, ora ki ba Kabu Verdi es ta distrui lar. Pamodi kes ki ta distrui logu é maridu ki ta distrui, pamodi omi kriolu é duenti, é taradu. Nton kuzê ki ta kontise? Nu tene un, un, un país di prostituta. Pelo menos kes dos mudjer li ka prostituta. N ta da-s kreditu, gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Si N ten razon, nhos fla-m si N ten razon. Kes mudjer la é mudjer, é midjor di ki kes mudjeris ki Sta ta deta ku monti omi pa dinheru sen amor. Sta klaru. Abo nu odja, nu odja, nu odja i i i Phil G ta manda mininas dinheru na Kabu Verdi. Mininas ta mandal fotu di ses pa baxu, ta fazi sexo ku es na Facebook. Phil G ia ba kasa minina la na Kabu Verdi karagadu dinheru. Ker dizer, kes minina la, kel kel mudjer, kes mudjer la, se sta ku kel omi la, omi sen dinheru, pamodi é un mudjer fiel, é un mudjer, mudjer propi. Agora, si tene, kes tene problema, si tene problema, ami ku, ami si N konsigi un mudjer di kela, ami, ami, ale no, N ten nha mudjer, nha pikena é altamenti, é un pikena so pa mi, ok, muitu bon, mas ami tanbe so pa el, pamodi N ka ta dividi ku ninhun otu mudjer, i tanbe nin mudjer ka meste dividi ku mi, nu so tudu kes, kes ben entra kili. Abo, kes dos minina la ten mas postura di ki kes ki sta soltera ta deta kada dia ku un omi. N ten razon o N ka ten razon? Lili, xa mostra otu pontu puzitivu des. Lili, kes dos minina la ten mas postura di ki mas di 70 mininas dentu di praia, dentu di Kabu Verdi, ki ta ranja un omi, ta engravida di un, ta troka di kel otu, ta engravida di un, ta troka di kel otu, ta engravida di un, ta troka di kel otu, ta fika ta troka si. Xuxadera. É tristi, gente. Gente, é tristi e lamentável. Kes menina, kes dos menina lá merece nha respeito. Agora, es tene problema agora, que ela não sabe, ok? Não há hoje, gente. Não há hoje, não há hoje para ali. Staba na trabadju. Enkuantu nu staba na trabadju. E sta na trabadju. Nu ta bindeba, nos maridu un di atxa trabadju ta bai. Enkuantu nu tene, nu tenta ka falta dun di kaza se renda. Nu ta poi poku poku, e fla pa ka poi poku, pa poi tudu sima sa, nu tenta fazel. Kon ki nu ta djunta ta txiga justu, nu ta tuma, nu ta ba pol el na se konta. Dipos, dos mes ki nu debe-l di renda, e fla no ma pa da-l se kaza, si mai bai. Kexa ku polícia ku tudu bla bla ku polícia manda pa nu sai nu sai nu sai nu Mano, txiga para, para, para. Eli, polícia xa-me difende kes mudjer la. Não, calma, não tava, ó, Dani Monteiro, não tava mais para fundo. Dani Monteiro, não está ali que ta acusa Câmara, que ta acusa kes família lá, que ta acusa ninguém. Não está ali ta troca de ideia. Pamodi nós é cabo-verdiano, não está preocupado com aquela família lá. Não odja. Abo. I pulísia, abo mau ku ta tra algen na rua si kel algen ka ten kau di bai. Ó, fla, ki nu ta oia kel di kanbra, nu ta oia di kanbra ki kanbra fla-s da-l. Nhos odja li, nhos obi, muitu inpurtanti. Abo pulísia ta tra algen, ta ba tra algen, ta tra koitadu. Mo, mi ki ami própi si mi é pulísia, sta N kel dia N ta pidi folga, pamodi N ta pidi perdon pa própi mi. Ó, ó, ó nton mi N ka ta konsigi tra 10 mininu ku 2 mudjer ku un omi sen trabadju dentu di kaza, ami N ka ta ami N ka ta konsigi. Pa mi, pa pulísia kel-la, ami N ka ta konsigi, N ka ta konsigi, N ka ta konsigi. N ta pidi nha folga kel dia ô féria pamodi N ka ta konsigi. N ka ta konsigi. N ta bai na pulísia, N ta fla kla, N ka ta konsigi tra pamodi N ta N ka ta durmi noti, N ta fika duenti, N ta fika ku prubléma. Mi N ka pode ba tra 2 mudjer ku 10 mininu dentu di kaza ku un omi sen kóre bai. Abo óki ta tra algen di un kaza, ten ki ten kóre bai. Ok, kel-la é otu kiston. Nu odja, nu odja, nu ta ben oia di Kâmara. Presidenti di Kâmara di Santa Cruz ka un bes, ka dos, ka tres, nos rostu kunhesidu na Kâmara. Nhos obi. Fla-l pa djuda-nu atxa kaza pa nu fika. El fla-l, E ka ten kaza pa e da. El e, e, kes gentis li, ami N ka ntende si Kâmara sa konta mintira o ami N ka sabe. N ka sa ben atende kanbra ô es ki sa konta mintira. Sa dos verson li. Sa dos verson. Mudjer fla ki kanbra, presidenti di kanbra fla e ka ten kaza pa da-s. E ka ten, ka ten komu, ok? Sta ok. Dja nhos obi, ka? Nu ata obi. Tudu algen txiga na nos, má ninhun algen di, nen el prizidenti, ninhun algen di sel ka txiga na nos. Primeru algen ki txiga na. Prizidenti di kanbra, nhos obi li, i prizidenti di kanbra devia txiga na es la na kel lugar la go. Pamodi óras ki prizidenti di kanbra ba txiga na es, N ta kridita, N ta pidi prizidenti di kanbra pa ba djobe es. Pamodi prizidenti di kanbra tanbe sta frustradu ku es situason, purki kel prizidenti é ka mau prizidenti. N ka sta ta ben poi prubléma entri es. Prizidenti di kanbra, favor, mo kel prizidenti txoma, é nha amigu, el ten un nómi, si un nómi xuxanti. Nhos fla mo ki nómi di kel prizidenti pa N faze un pididu pa kel prizidenti, pa tudu algen pô-l oia kel parti li. Kel prizidenti até ben live ku mi un dia. I sueku, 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 sueku. Sueku, dizimola. Ba djobe kel familia li, nhos djobe kuzê ki ta faze kel, nen si nhos rasta-s, nhos meste-s da forsa dentu di kaza pamodi kes mininu. Ô nton nhos toma kes mininu i nhos poi na kel kaza ki es ka kre toma. Má nu en obi kanbra, nu en obi kanbra, nu en obi kanbra kuzê ki ta fla. I Kabu Verdi ka sta dretu nau, Kel djenti. prizidenti ninhun Nhos obi. algen di sel ka txiga na nos. Primeru algen ki txiga na nos é fiskal, dipôs fiskal Fiskal. ben buska bonberu ben ku nos. É, pois é. A cara é conhecida mesmo, de acordo com a vereadora da Ação Social, Janira Duarte, que nega as acusações de ter negado apoio à família, assegurando que por várias vezes a Câmara tem apresentado algumas ofertas de trabalho ao marido, mas que este tem negado quaisquer das ofertas. Es família, es kazal, é ses situason é di konhisimentu di Kámara Munisipal. Kámara Munisipal ten stadu ta sigi es família várius anus y, komu tudu famílias di Kabu Verdi, na maioritariamenti ki ten falta di rendimentu, famílias numeroza ten prublema, é situason tanbe des família di komunidadi imigrada y ten stadu nu ta da atenson sima nu ta da kualker santacruzenses ki ta sta li. I pa rizolve kes lekis di prublémas, tendu en kónta ki é família ki ka ten nun prubléma fíziku, nun prubléma pa izerse un atividadi ki ta da-s rendimentu, Kámara Munisipal, na pesoa di sinhor Prizidenti, na abril di 2022, kaba ku da un dispaxu pa konsede u projenitor, u pai di família, trabalhu pa e pode asigura dispeza di Nhos obi, funsionamentu di nhos obi. família o pelu menu pa mitiga ses situason. Desde entãu, y kel sinhor li konparese na Kámara Munisipal, undi ke splikadu kuzê ke pode ba faze ke guarda, ke ka txiga di parse, undi ke ta alega sekretáriu munisipal ma kel-la ke ta konsigi faze, mas e ta ba pensa e ka pasa. De acordo com a. Kel-li é relatu di veriadora di koiza di, modi ki es ta fla-l, di koiza sosial. Y Kámara konsigi un trabadju pa el. Ke di guarda. Omi la dje go ta xinta i ta diskansa, kaba la trata mudjer, ma guarda E ta guarda di noti dja omi mudjer dja nhu ka ta toka na el di noti pamodi a non ser su leba mudjer guarda djuntu ku bo ma ten ki fika un na kaza. Kel é un kiston. Omi fla ke ka ta ranja traba ke ka ta trabadja inda pamodi el ta ba pensa. Inda el ta ba pensa el é ka tene trabadju, el é tene dos mudjer, el tene 10 fidju. Sugundu stória, N ka sa fla pamodi kel-li é verdadi. Sugundu stória, ma mudjer fla ki kanbra fla ki ka ta da-s nada. Nhos obi. De acordo com a vereadora, a Câmara Municipal ofereceu abrigo ao pai das crianças, informando-o que a família não precisaria pagar Nhos odja, aluguel. la sin la sta prizidenti di kanbra ku omi ta papia. Xa-m odja sueku ku kel gaju ta papia. Nton, i kanbra dja aprizenta fotu ki es sta la el ku omi la na kanbra. Sueku sta bazofu li si propi. Gaju tanbe ka sta parse ma es sta mariadu, es sta ben bistidu, es sta dentu di gabineti na Kanbra Munisipal di Santa Krus ta papia. Nhos odja. Mas que o senhor recusou a oferta, justificando que a casa fica afastada do centro. Nes último final di simana nu foi konfrontadu ku várias chamadas de várias ordem, prontamenti senhor Presidente txoma tudu integranti. Nhos oia, nhos oia li. Desdi representanti. Nhos oia kel meza la, oia gaju li sini, nhos ta oia kel gaju li, nhos ta oia kel omi xintadu li sini, é el. Nhos odja la. Nhos ta odja na Kanbra Munisipal, mas un bes. Di kumunidadi imigrada li na munisípiu, txoma tanbê reprezentanti Kaza Manuela Irga y stive prezenti un menbru di Igreja Adventista y un sidadãu kumun ki ben prezensia kel runion ku Nhos oia omi li. Undi ki sinhor alega nes mumentu sta dispunivel pa ben trabadja. Dja nu tene kontratu fetu pa dal kel trabadju pa e sigi, mas tanbe nos risponsavel di bonberu konsigi un kaza di stadu ke pa es ba rizidi la na Santa Krus, mas sinhor kategorikamenti na kel asenbleia ki nu faze oji di sedu e ta rikuza ma pa la mi ka ta leba si familia pamodi ma fika mutu lonji. Ora nu ka pode inpo, mas nos nu ta kontinua ta faze nos trabadju ki é di proteson sosial pamo tudu es ason li sobritudu pensandu na kes 10 kriansa. Si projenitoris ka toma risponsabilidadi o asumi ses papel pa kontinuidadi, Kamara i Ason Sosial ten ki asiona entidadi risponsavel pa tal ki é ICA pa pode proteje kes kriansa i pa nu kontinua ta faze nos trabadju. O contrato do trabalho tinha sido assinado esta segunda-feira, 23 de janeiro, mas as duas Onti, esposas onti. pedem ajuda e solidariedade de todos. Vale frisar que a família se encontra ao relento desde sexta-feira, 20 de janeiro. Tentamos falar com a proprietária da casa onde residia a família, mas sem sucesso. Ok, gentis, agora N sa ta ben txoma algen. Ken ki kre pa N txoma-l pa da opinion? Ken ki kre pa N txoma-l pa da opinion, nhos fla-m, N ta txoma. Kenha ki kre pa N txoma-l pa da opinion, nhos fla-m, N ta txoma nhos, nhos ta da nhos opinion. Ami, nes mumentu, é un live abertu. Nhos txoma, nhos da opinion, ok? Ma é un, dos minutu, ka meste papia txeu, diretamenti ao asuntu. Kenha ki kre pa N pa da opinion, nhos fla-m, N ta txoma nhos. Omi la i mudjer li ki é di proteson proteson sosial ô di prugrama ki é ser sosial di kanbra, veriador, nha papia ben papiadu. Si omi ka kre leba kriansa pa kel kaza ki es da ki es da kel familia la, ki omi ka kre toma kel kaza, kuze ki é pa faze? É pa toma-l mininus, toma-s mininus i ka ta responsabiliza, ma i ka ki ta responsabiliza. Ten ki ten tribunal di kriansas, tribunal di, acho eu, juiz di kriansas, ten ki ten instituisons di menores pa toma mininu, pamodi problema larga-s mai ku pai riba txada, es ba faze ki es kre, ma mininu, mininu ka pode fika djuntu ku dodisu di mai ku pai. Si di faktu kanbra sa fala verdadi, pamodi tanbe mudjer fla ki kanbra fla ki nada e ka sa ta da-s, ma dja ben aprizentadu ki es faze kontratu di trabalhu. Ten mas un asuntu ki N kre papia go diretamenti pa Kanbra Munisipal y Prizidenti di Kanbra. Favor Kanbra Munisipal, Prizidenti di Kanbra y tudu veriadoris, N sa ta papia a nomi di familia y di kes kriansa. Kel é un favor ki N sa pidi nhos poi Prizidenti di Kanbra y Kanbra Munisipal di Santa Kruz interu nhos odja. Kes dos algen, kes tres algen, kes tres adultus ki sta la, es es tene prublema psikulójiku. Es ka sta moda nhos. Anho nhos tene kaza, nhos tene trabadju, nhos tene kondisons. Kes algen la sta duenti, pamodi é inposível un mudjer ranja ku un ómi, dos dentru di kaza, ku 10 mininu, ka ten trabadju. É un prublema. Nhos sabe kela, ka? Nen nhos ka ta imajina-l. Nhos pode odja-l, ma nhos nu ka ta, nos nu ka ta imajina-l. Kuzê ki é sta sen trabadju, bo sô, konta más ku un mudjer, bo sô sen trabadju, mo ki mudjer ta kume ki farga, ku dos mudjer, bo sô sen trabadju ki farga ku dos mudjer, inda ku 10 mininu. Ok? É inposível. É inposível. Kanbra Munisipal debe ileva Presidenti di Kanbra, ileva konhisimentu un kuzinha alén di nhos toma responsabilidadi pertu di ICA ou di di Institutu Nasional di Menores pa odja kes mininu mo ki ta fika protejidu. Kel é koiza prioritáriu. Kuantu a omi ba trabadja ou ka ranja kaza, es es ta ba distranka, ma kes mininu ka pode fika sin. É 10 mininu, nha djenti. Pamodi si kes 10 mininu la, kes mininu la dja sta traumatizadu, dja sta ku prublema. Bo, a es dje, pa u ki es odja, dja sta ku prublema. Kenha ki kre pa N txoma? Xa N txoma un algen li ki é nha amigu, komu kriolu ka kre pa nu, pa nu djunta, pa, i é prisizu N pega nhos na mon pa kuza. Xa N txoma un algen, el senpri el ta kre da opinion, i ka el ta da un opinion, senpri bon opinion. Xa N se sta ta konsigi. Ah, es sta na otu call. Xa N txoma otu algen. Xa N txoma otu algen. Ok, dja N txoma un algen. N sta txoma otu algen, ok? Lau, ka bu ri. Ka bu ri nau. Tilifoni sta ta toka, panha tilifoni. É mi ki sta li, bu ka ta ba kadia nau. Panha tilifoni, si bu puder bu da un, un minutu. Un minutu di opinion. Ah, é ka sta ta panha, nton xa-m bai pa otu algen. Gentis, kenha ki kre partisipa? Si nhos ka kre partisipa, N ta fitxa, dja N fitxa, nton ningen ka ta partisipa, live ta kaba. Nhos ta fika ta skrebe, nhos ta da nhos opinion. Má gentis, mudjeris, nhos poi, nhos poi kel sapatu la na nhos pé. Ómi, nhos poi kel sapatu di ómi na nhos pé. Ku nhos 10 mininu pa nhos kria, sen kau di bai, sen trabadju, kanbra fla ki ki es dadu kaza, kaza lonji. Ómi, si kre kaza é la Tarrafal. Ah, si kre kaza é la Tarrafal ô la Praia. Bu fidju ta fika protejidu, ka ta móre di friu, sima el sa ta sufri. Kaza, bu ta pode ten agu, kuartu banhu, kondisons di nhos vive kondignamenti pa mininu. É ka pa satisfaze nhos vontadi. Si es dja odja omi dos mudjer faze mas mininu. Ah, talvez es tene medu tanbe di omi la é pa kapadu. Gentis, N ten razon o N ka ten razon? Nu tirmina live li si. Nu, nu, no, no, nu para. Ami, ami, ami é radikal na koisa, gentis. Dja nhos purdua-m pamodi kel análisi li é mutu profundu. Txeu algen ta graba ku kel análisi li. Nhos risponde-m, gentis. Nhos risponde-m. Omi la É ka pa el kapadu, é ka pa mudjer kapadu, nau. Ómi la é pa kapadu. Nhos responde-m si N ten razon ô N ka ten razon. Nhos responde ku dedu, gentis. Si N ten razon ô N ka ten razon. Ómi la merese kapadu ô pa ka pagadu? É pa kapa-l. Nhos responde-m pamodi abo óra ki é dadu kaza, ómi sta novu, mudjer sta tudu nobu, é so minininhas. Dja es ten 10 fidju. Agora, es ta dadu kaza. Ago ki fidju? Nhos risponden. Trabadju é pa ka pari más. Ómi la ka meste pari más. Nhos risponden si sta sertu ô nka sta sertu. Gentis, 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 sa ri ma é tristeza. Ami N ta kridita ki un di kes primeru soluson é pegaba ómi la ba kapaba kel ómi la. Pamodi dja el ten 10 anu, 10 mininu, dja el ten 2 mudjer. Kapadu ka signifika ma nhu kuza ka ta labanta, nau. Kuza ta labanta, so fidju ki nhu ka ta ten. Nau, ó Luís Martins, abo bu kre pa ómi la txiga 30 fidju? Porque kel, kel é problema di país. Ka ta ben brigadu governu, kaba ta ben brigadu di droga, di álcool, ta ben brigadu di meninas, ta da prostituison. Abo pamodi abo kes mininu la, omi é guarda, kantu dinheru ki el ta faze? Abo el ten ki poi panela pa dos familia dentru di un kaza. Abo se dinheru ta txiga-l? Ah? Ami N ta fla nhos klaru, mudjer é kulpadu, mudjer, alô, mudjer é ka kulpadu, kulpadu na undi familia di mudjer. Ami si nha mai, ami si N ten irma, ke, ke, ke si N ten irma ke ranja ku un gaju ki ten otu mudjer pa es ba mora djuntu, ki maridu ka ta trabadja, a, ami, ami, a, ami é primeru ki ta ba luta pa tra-l di la pamodi e ka pode ba fika la pamodi nha subrinhu ta sufri. El nen trabadju e ka ten. Ami N ten ki luta pa nha familia. Si kre omi da ataki, ma nu ten ki ranja soluson pamodi ami propi nha filha ka pode ten un maridu ku dos mudjer pamodi di pikinoti N ta kuza-l ma abo kel minina la ki é vítima di sosiedadi. Agora, Kes, kes dos mudjer ki sta la, kala boka, burro, bu sabe di bu kabesa Palermo. Évora Silva, ka bu faze kela no, Évora. Abo, ami é Évora, ami é Évora ka ami é Silva. Ka bu faze kela no. E sa problema gravi la sina. Ka bu ben ku kuza di diskuti, ma nu ka sta li ta diskuti no. Nu sta li ta poi lampida na kabesa, ok? Nu sta li ta, ta, ta djobe un soluson. pa ka ripiti. Abo, ó, xa-m, xa-m poi Évora Silva é nha família. Évora Silva, xa-m odja, kel é na undi? Sa parse mo ki é na mai. N ka sabe kel é na undi. Se pájina fake, el ta resebe informason. É li, bu ta dexa bu filha vive na kel situason la, ku un ómi, ku otu mudjer, pa es ba mora dentu di un kaza sen trabadju, bu ta dexa kel-la? Bu ta dizeja bu filha kel-la? Ku 10 mininus inda dentu di un kaza, bu ta dexa kel-la? Ha? Bu ta dexa? Gentis, kel-la é pa nhos odja un algen ta fla, Kala boka, buru, sabe di bu, di bu kabesa. Abo li nu sta ta trabadja, é un trabadju sosial. Li nu sta ta mostra nos povu kuzê ki nu pode faze pa ka ripiti. Pamodi tilivizon di Kabu Verdi ta da so notísia. Es ka ta dizenvolve prugrama. Ka ten prugramas, ka ten psikólogu, ka ten sosiólogu, ka ten antropólogu, ka ten prugrama pa iduka povu. Vós di povu, vós di kultura é kel-li ki N ta faze di grasa. I tudu mundu sta li ta partisipa. Abo si bu ka sta dretu, sai, bu ba fika na undi bu sta. Kuzê ki ta kontise, gentis? Nhos obi li. N ta da un parabéns a kes mudjer la, pamodi kes mudjer la é fiel a kel ómi la. Agora, monti mudjer ki sta li dentru di live li, abo é fiel a bu maridu? Ha? Tanbê, kel ómi la, axu ki é fiel a se mudjer, pamodi ten 10 fidju ku kes mudjer, é ki aprizenta otu mudjer. Ómi fiel a se dos mudjer. Agora go, xa-m, xa-m, xa-m poi kuza go, life bira kabesa baxu. Si un mudjer na Kabu Verdi tinha dos maridu dentu di kaza, ke ten 10 fidju ku kes dos maridu, modi ki povu ta odjaba kel mudjer? Djenti, ami sa ta poi lanpi na kabesa, nu ten ki intendi kel kuza li di tudu angulu. Ha? Nhos responde, Abo, un ómi ta ten dos mudjer dentu di kaza ku des fidju. Agó, un mudjer ka pode ten dos ómi dentu di kaza na Kabu Verdi é inposível, pamodi propriamenti família ta, ta, ta poi mal kel. Si un ómi ten, si un mudjer ten dos maridu dentu di kaza, Mo, e ta fronta ku mundu, tilivizon propi ta ba filma-l. I, mo, krer kes omi ta txoma, mo, e, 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 ka ku 10 fidju. Na kel un mudjer ku 10 fidju, fidju di kal omi? E, e un monti, un monti problema ki ta ba ten. Nton, gentis, isu ta dimostra omi ka pode ku un mudjer ki fari dos mudjer. Nau, Ambrosina, omi la pode ku dos mudjer si. É dos mudjer joven ki sta la. Kel omi la é un omi abensuadu, pamodi el ten ki ten algu na el, inda sen trabadju. Omi la é pa ka da-l trabadju di ganha monti dinheru, pamodi el pode ranja se kantu mudjer ku fidju. Abo sa sabi propi. Abo, omi la, si ganha totolotu, dja nu fronta ku mudjer na el. Pamodi, abo el. Sen dinheru, sen trabadju, tene dos mudjer ku 10 fidju, se ganha un 20 mil kontu, mo. Santa Cruz mudjeres, kes mudjer ki sta na mizeria, e ta tomal moku, pamodi el e dotoradu propi. Ma djentis, N ta kaba pa li, N faze-l mo na xuxadera na fin. N ta fika tristi ku es situason purki kes mininu la tudu é traumatizadu. Kes mininu la é difísil ten susésu na vida, fidju di kes ómi la, di kel ómi la. Purki si es ten filha, normalmenti filhas ta kópia mai. Filhas tanbê, é normal filha ranja ku omésmu ómi Es vive ku mesmu omi, pamodi pa es é normal, purki es ta odja ses mai ku ses ku se ku se madrasta, mai ku madrasta ta mora djuntu dentu di kaza kel omi sen trabadju ku tudu kondisons, nton si ses filha tanben dos irma es gosta di mesmu omi es podi fika ku kes dos omi dentu di kaza purki es odjal dentru di kaza. Nhos sa ta odja e es kiston li é mesmu a sériu, pur isu ki Kanbra Munisipal di Santa Kruz debe faze un trabadju muitu pedagojiku. Ka nhos abandona-s. Ka nhos abandona-s, nau. Nhos faze kel ki nhos pode faze pa diresiona-s pa kes instituisons responsáveis i nhos fiskaliza. Purki kel, kel família ki nhos odja la ta ben da frutu. E ta ben da frutu. Ah, es é mulsumanu, axu eu. Ah, JJ Lopes fla es é mulsumanu. Talvês ke es é mulsumanu, ma notísia ka fla kel-li. Es é mulsumanu, ke talvês kel ómi debe ser mulsumanu. Notísia ka sai. Gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, ki Deus ta abensua-nu, ki kel-li ka ta ripiti más, purki é muitu tristi odja 10 kriansa ku 2 mudjer ku un maridu sen trabadju botadu na rua. I N ka sta ben pidi dinheru pa ajuda nada, purki i ami N ka sta li pa N faze kel-la, purki i Kanbra, instituisons di minoris i ika ta risponsabiliza pa pa kela ki es izisti. Ami N ta fla imigranti, N ka ta fla-u pa bu manda dinheru ou pa bu ka manda dinheru, bu juiz, bu orédja, kuze ki bu kre faze. Ma dja da-m pena di kes familia la, di kes mininu la, purki es é ka kulpadu, es ka mereseba kel sufrimentu la. Muito boa noite, muito boa tarde, thank you, thank you, Deus ku nos, thank you, thank you, thank you, gentis. Ki Deus ta abensua-nu, ok? Un ótimu dia pa nhos tudu, txau, txau.